Всем ассаламу алейкум. Вот сегодня мы с некоторой частью имамов города Буйнакск и также преподавателей летних курсов, которые находятся у нас в городе, вышли для того, чтобы помочь в первую очередь себе, в копилку ахирата что-либо закинуть и помочь постройке этой птицефермы. Все средства, которые выручаются для теологического института. И помимо нас здесь еще есть дылымский джамаат, работники, также еще черкесские ребята присоединились к нам, те, кто детей обучают. И вот своим примером имамы, все религиозные деятели показывают, что имамы не только книги умеют читать, эти листочки перелистывать, также и в работе участвуют. И непосредственно руководитель отдела просвещения города и района, Буйнакска и Буйнакского района тоже у нас. И в основном всех этих ребят, которые преподают, он ими занимается, и он их вывел для этой работы. Все это, конечно, с подачи нашего имама, председателя Совета имамов города Буйнакска и Буйнакского района Абдулла-Хаджи Ацаева. Мы рады, что хотя бы как-то можем посодействовать, помочь нашему имаму, и будем рады принимать участие в таких богоугодных мероприятиях, потому что здесь собираются братья, здесь единство, братство. И, как Хабиб сказал, это в первую очередь в нашу копилку идет для нашего же ахирата. Пусть Аллах поможет нам всем побольше совершать богоугодных деяний и участвовать в таких, будь то постройках или мероприятиях. Хвала Всевышнему Аллаху, который объединил нас вокруг вот такого благого дела. Машалла, Багьаудин, гьале дилимазул гӀолохъаби рачӀун, гьале мах тӀаде кьола буго, кьурун цаб рахъал уже завершить гьабуна къаде кваналалдего. Гьале какаран хадусан гьаб жо башларас нахани 2 сагӀат горен баларо аз, гьаб мах кьурун. Гьаб кӀиябилсара жакъа завершить гьабула, иншалла. Гьанже азул цойги план буго, цо даб роччарабур мацаги, потолочный хӀалтӀабидаги лъикӀ хӀал квербайзе къасд буго азул. Гьединанги абун, инабуха дов нижер районе имамас рагӀи кьун буго, гьаб жо завершить гьабун горонани, гьаб жоялда тӀас кверосунгутӀизе. Мах кьурулар чагӀи руго, АхӀмадил кӀиявго васги вуго гьани, МахӀадил кӀиявго васги вуго гьани, гьезул бригадалъул жигиги цо усиленный гӀолохъаби руго гьени, гьаб мах хаши рекъезабиги, мах кьуриги, кинабго жо гьез завершить гьабун уже рагӀад рехизабуна. Киназдаго разилъайги, цойги-цойгиязеги гьанир рачӀине тавфикъги кьеги, къуватги кьеги. Нилъерабги, гъо Ихас амас абулан, нилъер гьабур жо Аллагьасил жиндиего гӀун ккезабегила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассаламу алейкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьанже гӀезан гӀадамал жакъаги рачӀана гьанире. Аллагьас кумекалъун кӀиябилеб саралда жакъа тӀад кьабун бахъине буго, кьурун бахъине буго Аллагьас хъван батаниха. Гьебмаца хутӀула основной хӀалтӀи жаниги, потолок кьуризе, потолокал тӀад утеплитель лъезе, тӀасанги къазе кколагоха, гӀезан хӀалтӀи, цинги цӀадуе, бакъуе, цин мечеть гьечӀеб бугоха, данщи хӀалтӀизе бигьаяб бакӀалъ. Бегьулеб батани цо относиться гьаре, гьаб риидал жани жо лъунани, лъун бажаранани, гьелъул кӀудияб мукаллъиги буго, лъикӀлъиги буго, цинги цебетӀейги букӀун гьелъулха. Бегьулеб батани цо дида бараб щиб буго, дун цо чи вугин, цинги хадуб гьедин жал гьаричӀогун, кӀварагӀан имамас абухъе подключаться гьарун, рачӀа, гьабе кумек, гьаб жо цин лъугӀизабизе буго лаб цояб сарай, тӀоцебесеб сарал тӀад жо кьурун буго, потолок байбихьун буго, цо лъалел чагӀиги гьечӀо гӀемерха. Бегьулеб батани лъалел чагӀазде буго особо обращаться гьавула. Лъаларелги рукӀун гӀадамал цо дагьаб мухӀканаб гьабулеб жоялъе, цинги бажарулел, малъарал гьабулел, рачӀинги рачӀун, бацӀцӀадаб хӀалтӀиги батӀугедан, чуруги хӀалтӀиги гьечӀебха. ТӀоцебесеб сарай лъугӀизабизе уже начало лъун буго гьалда, утеплить гьабизе, потолок кьуризе. Гьеб кӀиябго гьабун бахъун, уже гьабун бахъун основной хӀалтӀиги. Гьаниб гьаб нилъеца кумекги гьабун гьабун бахъун буго хӀалтӀи, основной уже гьабун бахъуна гьеб маца. Гьеб потолок кьураниха, жакъа тӀасана крыша кьурун бахъуна кӀиябилелдеги, кӀиябго потолок кьуризе хутӀула. Бегьулеб батани, гьарун абула киназего, гьанир рукӀарал ругелъул, рукӀарал чагӀи кӀияб нухалъ рачӀани, гьезул кумек цӀикӀкӀун букӀуна, щиб гъоза лъала, щиб жабизе кколали. ТӀоцебе инуги чияс гъосо бичӀчӀизегӀанги, цинги гъосо бицинегӀанги заман уна, къо уна, цинги гъосул жо кколачӀун муха. РукӀарал гӀадамал рачӀа, цинги рукӀинчӀеги рачӀинарищха цадахъ, Аллагьас кумекалъун, гьуж байбихьизе бегьулеб батани, кӀвар гьабе, гьаб гӀемер мац букӀун жо гуро лъугӀула хӀанчи гьаб. Ассаламу алейкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьас хъван батани, цинги жаниб гьеб лъугӀараб хӀал уже автомобиль уже жаниб жо лъол буго гьелде, уже бункер бакӀарул буго, уже жанисухъ уже борхьун буго. Буго кинабго буго, къварарщин жо босун гьале нуцӀби руго лъун, гьале жакъа каву лъола. Цинги жанисе борхун бугелъул, гордализул лъун вуго. Цинги оборудование кинаб хӀадур бугелъи, только леб потолок кьурани, дальше уже гӀадамазда, уже гьамукъун гӀадамазда баржухъ, уже дальше технически гьабулел чагӀаца гьабулеб жо, уже оборудование жанилъезе, лъелде эрга щола потолок кьурани. Гьеб потолок кьурун бахъанани, гьеб жо кӀудияб кумек букӀуна мадрасалъе, гьеб дальше хӀалтӀизеги, къокъолеб мукахӀлъиги букӀуна цӀикӀкӀун. Бегьулеб батани, подключаться гьаре, рачӀа, гьабе кумек. Аллагьас кумек гьабулъун, кириги букӀине, лъикӀлъиги букӀине, баракатги букӀине. Цо относиться гьаре дагьа серьёзно, цадахъ руго гьудул-гьалмагълъи ракӀаре, тӀаде босе рачӀине, цо караулвалин вукӀуна, цинги гьудулзабин вукӀуна, къаса-къасе къад-къад данделъулел, гьабун къотӀигун рачӀа. Цинги лаб анкьица цо яхӀ баччанани, тӀоща дальше уже гьаб букӀунаро, гьамахъуна гьаб. Гьаниб уже основной хӀалтӀ уже гьабунги бахъун ванибха. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат, гьале кӀиабилеб птичникалда тӀад тӀохлъун бахъана жакъа махх ккун гӀолохъабаца. Гьанир рукӀана Дилималъул цинги мастерзаби, Аллагьасе рецц буго, Аллагьас кӀодо гьареги гьел гьанир рачӀаралъухъ, кӀудияб гвай гӀуцӀана гьез гьаб бакӀалда жаниб. Гьединго Буйнакскалъул районалъул имам ГӀабдулхӀажасул заместитель рукӀана, гьединго гьесда цадахъ гьениса гӀолохъаби рукӀана, гьединго нилъер росдал летний курсазул имам ва мугӀалимзаби рукӀана. Цинги гьезги гӀахьаллъи гьабуна жакъа гьаб бакӀалда имамгун цадахъ нилъер. Аллагьас киналго кӀодо гьареги, Аллагьас гьабураб цинги азарида бахинабеги. Гьанчи гьаб кӀиябго птичникалда тӀад тӀохаллъун рахъана, Аллагьасе рецц. Гьанчи хутӀун буго потолокги жанисахун, гъоба жаниб потолокал махх хвезеги, гъобги ккун жанисахун стекловата сукӀизеги. Гьеб хӀалтӀи буго, жани гьабулеб хӀалтӀи буго, цинги цӀад жо бараб къо бугин абун чӀечӀогун, метерги букӀине буго гьаб бакӀалда гвай, гьарула буго нахъеги, гӀемер абула буго, гьарула буго, цере-цере нилъ цӀакъ рахъуна гваязде. Гьаб заманалда цинги кутакалда лъаларо щигӀали хӀалтӀи батӀаго гьечӀев чи гьанив цониги гьечӀо, щивав гьанив вачӀа-вачӀаравщинав чи бугев-бугевлъи хӀалтӀиги тун вачӀарал руго гьанир гьел. Гьанир рачӀинги рачӀун, рачӀинчӀеца гӀахьаллъи гьабеян абуна гьарула буго, Аллагьас киналго кӀодо гьареги, бугелеб баракат лъеги, гьанир рачӀине Аллагьас ригьинареги, кантӀизареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.